Kuna iti may nga kapsat. Hello preacher. Kahit kuman nga malawlawagan iti panunot ko, no apay nga masaplo kadi nga agkumpisar iti padi. Basta wak ta tagamin natay nga karuba mi kat nakinovena ak. Kas paset ti panang panagrespeto ta karuba nga rod kat ada nang i-share nga masapul kanu iti tinawan nga confession. Tapno may salakan iti kararwang. Based on my mind, apay nga adi ti pangibagaan. Kung kuna iti panunot ko, ada nga ta iti Biblia picture nga masapul ag kumpisar. So this is a question manan. Ako kahit nga aramidin nyo nga personal manan dito nga apang ko dadadaglan iti dito may isang sikta. This is a question iti may isang audience nga damdamagan na kanya. Anya may bakit jay. And everybody has the right nga mangibaga iti reaction na concerning the question. And to the church nga madalapos na dito nga saludsod. Well, sumbatan nyo. Dito iti membro yo. No apay nga kasi nga tangag pa iso. Well, kat kung adalan dito saludsod, inaway nga ininay iti tapno ininarin tayo nga adalan tapno it will benefit kada tayo, makatulong kada tayo in our study. Kaniti pa nagsurot iti Diyos. Kung na iti first nga division na, hello preacher, kahit kuman nga malawlawagan ti panunot ko, no apay nga masapul kadi nga kumpisar iti padi. So the issue, iti persona nga pandanunan tapno, kumpisar tayo iti basol tayo, kat apay nga masapul nga iti padi. Iti Old Testament, no kitan tayo, nalawag nga dagiti padi tinaykan iti kalintagan. Nga isu iti mangidanon kada tayo. Iti panagdayo tayo, panangikonfess tayo iti basol tayo, idanon da tayo iti sanguanan iti Diyos. Dayta iti responsibilidad. Dayta iti trabaho, dagiti padi nga dinutukan iti Diyos. Namiti nukit kitaan tayo, iti tribu, iti Levi, iti 12 tribes, iti Israel. Isuda lang tinaykan iti kalintigan nga mangipadi iti tao, or no adaman tagbaling nga padi, isudan tulatan. Iti tribu nga pagapuan, dagiti padi. So, deta iti trabaho dagiti tribu ni Levi. Ingga na dimtang di chimpo, dito after iti manunga taon kat natumpal iti panakayanak ni Apo Isus kanga na ti panakatay na dito trabaho iti panagbalin nga padi nga isudat ti mangikarkararag iti basol mangikonfess na ti basol da nagpatingga iti time ni Isu Kristo iti krus ti Kalbaryo idin pukaw na nga iris finish. Anya itinalpas nga kukunal nga inpukaw na nga iris finish. Hana lang nga sarsaritaan iti biyag na. Hana lang nga sarsaritaan iti mission na. Iti sarsaritaan na nga nalpasan. Nalpasan nga han nga masapulan nga iti may nga tao. Kat mapantay lang kadag iti padi nga isuda iti pagdawatan da iti pamakawan. Adda iti baru nga plano iti Diyos. May mayat no di Old Testament. Nga isu na iti danunan tayo, kat isu iti may kararag kada tayo, kini Diyos Ama. And he was referring, kan isu na matlang. Dahil iti raso nga kuna tayo, the 1 Timothy, for there is one mediator between God and man. No kitaan nyo di ay, 1 Timothy, chapter 2, verse 5, for there is one God and one mediator. Ada iti maysa nga Dios kan ada iti maysa nga mangibabal kada tayo iti Dios kan iti tao. It's no more iti padi. Nagpatinggan iti trabaho iti padi. Ada iti maysa nga naikan iti kalintigan nga isuna lang iti mangidandanon iti pamakawan tayo, panagyaman tayo iti sangwanan ni Dios Ama. And amoy no sino di ay? Isuna ni Hesus Kristo. Pagdanon iti Hebrews, itagay na nga daytoy iti trabaho ni Hesus Kristo.
Daytoy kalpasan nga nataisuna, nagsubli isuna, iti presensya ni Diyos Ama, adda iti baro nga trabaho na kata, nga araramidin na. And that is isuna iti kangatuan nga pali tayo. Haanan nga tao, iti mangipadpadi tayo nga kadatay nga mangisasideg kadatayo iti Diyos. Maysan nga trabaho ni Jesucristo nga isunan mismo, iti mangidandanon, iti kararag, dagitanak na. Hebrews 4:15. For we have not a high priest who cannot be touched with the feelings of our infirmities. Kasat mo nga Maria. Awan ka di biyang na matisuda, awan ti biyang na. Dagiti na tayo nga santos. Awan. Kita niyo yung emphasis di 1 Timothy 2:5. For there is one God and one. May salang hanay baga nga to. There is only one. Nga mang danunan tayo tatanga panawan. Nga isuna lang tinaykantik ko. Itilisin siya kan kalintigan. Nga mangidanon iti pamakawan. And isuna ni Jesucristo. So dagiti padi. Ada iti time. Iti plano iti Diyos. Suda tinusar iti Apo, nga nangidandanon iti pamakawan, ken panagyaman, ken panagdayaw dagiti tao. Ingganay di tiyempo nga pinalpas ni Jesucristo di krus, and there's no need for a human priest. Nga iti pagdawatan tayo, pagkumpisaran tayo, mismo nga ni Jesucristo, iti kasaw tayo. Tata, mas tawak gamin, taadda gamin na tayo, nga karubami kat na kinubena. Well, it is a practice nga ikararagan di tao, kararagan di pamilya. Well, kunay ti saw ti Apo, ada nga tati may tulong na tinubena nga mangisalakan iti tao. Kunay ti saw ti Apo, no natay iti tao, kahanay nawat ni Kristo Jesus. Awanan ti may tulong na iti nubena nga mangispal kanya na iti dusa ti impyerno. Ti kararagan tayo ti pamilya, dagiti masaknan. But as to jay, ikararagan tayo dinatay tapno, masya ni ti Diyos nga ikanisunay tinamnama nga matakasan na iti dusa iti Apo iti impyerno. Kuna iti saw ti Apo. No natay ti tao nga awan ni Jesucristo ti biyag na. Awanan, nalpasan tinamnama na diti daga. Awanan tinamnama kanya na. Gapusta no, awan ni Jesucristo Jesus kanya na. No hanang inakseptar ni Kristo Jesus. Luke chapter 16. Ada isun iti lugar iti dusa. Nalpasan. Kat amin nga seremonya, uray pa niya nga simbahan data, kan uray pa manu nga baboy, kan anya kinapinpintas na dita nga programa. Nga ko nga aramidan tapno may salakan, kan may spalisun iti dusa ti impyerno nga iyan na. Awanan naman. Itata, kuna naman dito eh. Tinawan, masapul nga tinawan. Ti confession tapno maisalakan ti karawang. Maminsan lang, iti pudpudno nga panangawat kini Kristo Jesus. Aging ganahan mo nga makita nga pudpudno nga inawat mo ni Kristo Jesus, baban ti ebidensya ti biyag mo. Ije nga tsimpo, awatam isuna. Nang nakitam nga aday tinagbaliwan na kan makitam nga pudpudno ti panangawat mo. There's no need for you anymore nga awatam isuna. Kunak ngawad kada kayo, din makulak iti Sunday school kat namin anok nga inawat ni Apo. Gapusti butang ko nga mapan iti impyerno, inawat ko namahap ko nga nawatan iti ay. Nagsadungat lang ang karakararag ko di ay nga awatak man ang isuna. Ide tsimpo nga inawat ko isuna nga manubut kan mangisalakan ko, dinalpas nga inawat ko isuna. Kadi si Maron walal daw, there was already a change. Iti panagbalbalo iti biyag ko. And that's the time ko na dito nga panang awat ko kat pudpudno na ito ngayon awat ko ni Kristo Jesus nagrubi diya gapusti panagbalbaliw gapusti pudpudno nga ebidensya ti panagbabawi pudpudno nga pamati nga ada kanya gapusti diya nagsaddengat nga ikarakararang nga awat gapusta mukon nga daysuna iti biyako ti panang awat kini Kristo kat maminsan lang gapudpudno aging gana nga makita mga dati ebidensya. Namnok kasat no ay mo pa'y makita. Hamot nga dakas nga awatan. Maapo, ka nakadidi nga pamati. Talkot ni Kristo Jesus. Iparupa man kanya kung talaga nga pudpudnungan ay salakan at babaan iti presensyam, babaan ti ebidensya ti panagbabawik, babaan iti ebidensya ti Santo Espiritu, apagpakpakasya. Dijay ti tsimpo,
iti panangawat. Kat agpatinggaan ti panangawat. No nakita nga inawat mo ni Kristi Diyos. Tada ti daduma, sinurot mo lang kano di kararag kat na isalakanan. Ado ti agbalbaling ibiktima. Nga numalpas si Jay, may ikanda ti assurance. Anang kakanong agduwa-duwan, tanay salakan ka. Lusap ti damagan yun. Ninawat mo, kunang may nawat mo ni Kristo, mayat nga suutom. Padaasam di nga pamati nga kunang mga ada kanyam. Kitaam ti ebidensya iti presensya ti Santo Espiritu. Ebidensya iti presensya ni Apo Diyos. Ebidensya ti pudpudno nga panagbabawi. Ketuhan mo nga makita dagay. Agpakasikat isang wanan iti Diyos. Inga na itod na kanyang dijay. Pudpudno nga ebidensya. Nga adaan ka iti relasyon ken nabalbaliwan nga biyag. Nga pudpudno nga namati ka. Dijay ti may baka niya mga. So God bless you kakabsat. And manan dagiti kakabsat. Dagiti nga follow ti dati nga page tayo ti Facebook. I encourage you. I-follow dito then i-click you ti all notification bell. Tapno ti daily nga records tayo. Ma-update kayo. Ken ma-receive you. Ken mapalagipan kayo. Nga aday ti baro nga record tayo. Okay, God bless you and keep on.